Тывада бир дугаар делегей чергелиг хөөмейжилер болгаш тоолчулар чыыжы эгелей берген. Республикада Алтай, Хакасия болгаш Кыргызстандан аалчылар келген. Хемчегниң программазын ийи кезекке аңгылаан. Дүүн киржикчилер аразынга мөөрей чадазы эрткен болза, бөгүн конференция планнаттынган. Чыыштың шугуму-биле хөөмей талазынга мастер-класстар база болур. Үжүк-бижик чок турган үеде улусчу эпостуң кадагалакчыларын тоолчулар деп санап чораан. Чоорту улустуң аас чогаалы чаңгыс черге туруп сайзыравайн барган. Тывага тоолчуларның уран чүүлүн катап сайзырадыр сорулга-биле Тыва үндезин культура төвү хөөмейжилер болгаш тоолчулар чыыжын делегей чергелиг байдалга организастаан. Мөөрейниң жюри кежигүннери билдингир эртем-шинчилекчилери болгаш хөөмейжилер, тоол ыдыкчылары. Эң-не ындыг шыырак тоолчуну шилип алыр дээштиң ындыг улуг хемчегни эрттирип турар бис. Бо хемчегде болза 24 киржикчи киржип турар. Олардың аразында болза Алтай, Хакас республикалардан киржикчилер келген болуп турар, база Киргизиядан манасчы кижи келген. Ынчаарга бистиң кол ам тодарадып алыр айтырыывыс болза, тоол уран чүүлүнүң дугайында айтырыы база бир ындыг кол айтырыгларның бирээзи болуп турар. Тываның сөөлгү тоолчуларын шинчилээри-биле 70 чылдарда элээн эртемденнер ажылды чорудуп, кыдыындан чонну безин бо ажылга хаара тудуп турган. Оларның бирээзи Зоя Кыргыс. Амгы үеде эртемден республиканың өнчүзү, тыва улустуң тоол ыдар уран чүүлдү катап эгидер талазы-биле ажылдарны идепкейлиг чорудуп турар. Ам бо улустуң эрттирип турар дээги, ам чаа 5 чыл болуп турар, Тыва төп улузу. Бичии аспирантылар, шинчилел ажылдар кылып турар улустарның кылып турар ажылы кончуг улуг деп бодаар мен. Чүге дизе тыва тоолдарны шак бижиттип, ынчалдыр дээги тыва тоолдар дээги-ле тыва улустуң чаңчылдарын, ырларын, идик-хевин дээштиң, боттарын канчап ап чораанын, кандыг-кандыг чаңчылдарны ынчаар шаанда эрттирип турганын, аяк-сынын канчаар берип турганын, аныяк-өскенни канчаар ынчаар өстүрүп турганын шуптузун-даа бижип каан боор чүве. Тываның тоол уран чүүлү өске аймак чоннардан ылгалдыг турбуже, хөй дөмей каттыштырып турар чүүлдер бар. Чижээ, маадырлыг, хуулгаазын, дириг амытаннар-биле холбаалыг тоолдар кайы-даа чоннарда бар. Тоолчу чүгле аянныг, эки чугааланырындан аңгыда артист, салым-чаяанныг база болур. Ындыг тоолчуну дыңнакчылар ай-айы-биле үзүктел чок дыңнап салбайн баар турган. Соонда тоол деп чугаалап турбаан мен, анаа тоолду номчуур, номчуп, номнардан номчуп турган кижи мен. Башкымдан ындыг мөөрейге киржип көрүңерем дээрге, че сагынгаш, сактыр тоолум-даа чок болган, анда черле бичиимден деп дыңнап өскен, бичиимде-ле чугаалап турар ындыг тоолум бар. Ону-даа эки билир болдум, ынчангаш ону чивелектен алгаштым. Даглыг Алтайда улусчу эпосту болгаш тоол уран чүүлүн хумагалап арттырып алганы чоргааралчыг. Ынчангаш өске биче буурай чон албан-биле алтайлардан барып өөренип ап турарлар. Оларның арга-дуржулгазын өөренмишаан, чиңгине тыва тоолдарны, оларны бурунгу тыва тоолчулар ышкаш ыдарын чедип алырынче чүткүүр болза эки. Мөөрей чадазында ийи номинацияны аңгылаан: эпос болгаш тоол. Киржикчи 15-20 минутаның дургузунда күүседир. Алтай, Хакасия болгаш Кыргызстандан ниитизи-биле 24 тоолчулар киржип турар.